สวัสดีบ่าวๆพวกแม่สุขสบายบาดឥឡូវនេះលោកសិនស៊ីសមុតចាំជាតិណាគាត់ចេញមុខមកអះអាងថាមានតែលោកបើសម្រេចទេណាដែលជាកូនកតញ្ញូដឹងគុណហើយតាមរកគាត់ហើយនឹងចៅរបស់គាត់ម្នាក់ទៀតគឺសិនស៊ីសមេតបាទហើយក្រៅពីហ្នឹងគ្មានអ្នកណាមួយដឹងគុណមកតាមរកគាត់ទេបាទអញ្ចឹងមានន័យថាមានតែលោកបើសម្រេចទេដែលទៅតាមរកឪពុកហើយទៅធ្វើបុណ្យធ្វើអីនៅកន្លែងមរណៈកន្លែង លោកសិនស៊ីសមុតទទួលមរណភាពនឹងណាបងប្អូនពុកម៉ែបាទនេះតាមការអះអាងរបស់លោកសិនស៊ីសមុតដែលគាត់បានចាំជាតិគេសួរគាត់ណាថាហេតុអីបានជាមិនទៅរកប្រពន្ធកូនគាត់លើកឡើងថាពីព្រោះគាត់លែងលះគ្នាហើយលែងលះគ្នាហើយទៅរកធ្វើអ្វីហើយគាត់ក៏ចាប់ជាតិមកជាមនុស្សផ្សេងទៀតហើយអញ្ចឹងមិនអាចទៅរកបាននោះទេណាបាទមិនអាចទៅរកនោះទេនេះបាទតាម ការរៀបរាប់របស់គាត់បាទអញ្ចឹងគាត់ថាកូនដែលកតញ្ញូគឺមានតែលោកបើសម្រេចនេះទេដែលទៅតាមរកគាត់ហើយចៅម្នាក់ទៀតចៅសិនស៊ីសមេតណាហើយក្រៅពីហ្នឹងកូនចៅក្រៅហ្នឹងគឺសិតតែអត់ដឹងគាត់ទេបាទបាទអញ្ចឹងសូមបងប្អូនពុកម៉ែអញ្ជើញស្ដាប់ទៅតាមការគូហើយពិចារណាទាំងអស់គ្នាសួស្ដីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះខ្ញុំមានការនិយាយ បរិយាយតកតងនឹងគេចោទទីសំណួរថាខែតវៃបានជាលោកសិនសុខចាក់ទៀតមិនទៅមើលប្រពន្ធកូននៅឯខេត្តស្ទឹងត្រែងអញ្ចឹងខ្ញុំសូមប្រាប់ជំនាបបងប្អូនទាំងអស់គ្នាឲ្យយល់អំពីសាច់រឿងដែលមានដើមហេតុយ៉ាងម៉េចក្នុងអំឡុងឆ្នាំ 1983ខាងភរិយាដើមនឹងគឺបានចែកផ្លូវគ្នាហើយដោយការនោះខ្ញុំបានអង្គុយនៅខាងទឹកផ្ទះកំពុងហូបទឹកតាំងញ៉ាំផ្លែចេកតបមកបានលោកយាយផងយត់នោះក៏ប្រាប់ថាមិនម៉ាទៅជើញរស់នៅជាមួយប្រពន្ធថ្មីទាំងទៅនាងគិរានឹង ចឹងបាទតកតងនាងគិរានឹងវាបត់ជំនាញមកតកតងនឹងកាយប្រាំពីរកាយប្រាំពីរនឹងគឺនិយាយអំពីតកតងនាងគិរានឹងហើយចឹងបាទថាសូមជួយទៅនៅក្នុងខែអង្គុយទៅគាត់ចែកផ្លូវពីម្ដងហើយចឹងសម្រាប់អ្នកដំណងរវាងខ្ញុំហើយនឹងលោកញីខៅផងយត់វាអត់មានអីតកតងទេគាត់យើងបានចែកផ្លូវគ្នាហើយតាំងពីឆ្នាំឡុងដើមឆ្នាំ 1970ហើយក៏មករស់នៅជាមួយនាងគិរានេះផ្ទះក្បែរផ្សារទីលឹកនឹងអញ្ចឹងយើងអត់មានអីតាក់ទងអីត្រូវគ្នាទេសម្រាប់កូនចៅឧទ្ធរជីកូនស្រីស្នែងស្រីមានតាមបុគ្គលម្នាក់ទេដែលទឹកខំស្វាក់ស្វាយមករកខ្ញុំនឹងគឺលោកបើសម្រេចគាត់ជាកូនរបស់នាងគឺមិនច្រើនហ្នឹងអញ្ចឹងមានតែកូនម្នាក់ហើយនឹងចៅប្រុសម្នាក់ទៀតឈ្មោះសឹងទីសម័យអញ្ចឹងសាច់ឈាមសឹងនេះសមុទ្រ ដែលនេះគឺមានតែពីរអ្នកទេដែលបើរកខ្ញុំមកក្រៅហ្នឹងគេថាបងនិយាយឲ្យគាត់ស្ដាប់គេថាកូនចៅពីលេងស្គាល់ជីតាលេងស្គាល់អីហ្នឹងគឺជីចៅសឹងសេតជុកខាណាហ្នឹងគេថាវិញទីអស់លេងស្គាល់ណាចៅណាអស់ណាជីតាលេងដឹងដឹងត្រូវអស់ មកចាយបងប្អូនពុកម៉ែសូមពិចារណារកហេតុផលបន្តិចមើលបាទហើយបើតាមការរៀបរាប់របស់លោកសិនស៊ីសមុទ្រចាប់ទៀតនេះសំហេតុសំផលម្យ៉ាងដែរព្រោះគាត់ថាកូនចៅមានតែលោកបើសម្រេចទេហើយនឹងចៅម្នាក់ទៀតសិនស៊ីសមេតដែលចេះតាមរកគាត់មានន័យថាបើសម្រេចជាកូនកតញ្ញូដឹងគុណតាមស្វែងរកគាត់ដូចជាទៅធ្វើបុណ្យនៅឯកន្លែងទីលានមរណៈរបស់គាត់នោះណាបាទនេះបើតាមការរៀបរាប់របស់គាត់ លោកយាយខាយថងយុទ្ធហើយនឹងគាត់អត់មានជាប់អ្វីពាក់ព័ន្ធនឹងគ្នាទៀតទេពីព្រោះគាត់ថាគាត់លែងគ្នាទៅហើយណាបាទហើយយើងនិយាយអំពីលោកសេងដារាវិញបាទលោកសេងដារាចង់និយាយចេះបងប្អូនពុកម៉ែសាក់សីដែលគាត់អ្នកស្វែងរកគាត់អះអាងថាជាសាក់សីពិតប្រាកដរបស់គាត់ណាដូចជាទៅតាមស្វែងរក កន្លែងលោកសិនស៊ីសមុទ្រស្លាប់កន្លែងអីហ្នឹងណាសាក់សីចេញមកបង្ហាញអញ្ចឹងទៅគាត់ជឿថាគេនិយាយពិតប្រាកដដល់ពេលសាក់សីដែលគាត់ចេញមកអះអាងថាលោកបើសម្រេចហ្នឹង
bất chỉ côn rồi bỏ lục sân xì một bái chỉ cốt ọt chửa chẳng biết đấy tha mà nước quát đi cứ chia mà nu khôi mà nu bút bẩn xạ xây đài khang quát nẹ riếp chom quát chưa chạ phố quát nẹ riếp chom hai là bách co rồi bỏ quát đôi giải đương tây co co chẳng có ai rồi bỏ mau đài slap ba tây hai nữa tha từ xoay đâu chẳng lục sân xì một ấy nhỉ nè anh ấy cứ chia cha là khao rồi bỏ lục sân đà ra thì nè hơi xạ xây đài đài này dưới chân máu nó bông bông phần mày đài phép con phép lục sinh đà ra nó cứ xạ xây khai khai thì có bàn tay lục sinh đà ra giấc thua chỉ cạp bật hãy nốt nơi không sập hơi nơi không anh chẳng được thua chỉ anh ra rồi bỏ con có thả cạp bật nè hãy xạ xây đài khang lục bơ giả mẹ nhé chỉ phải xây lục u an bằng thó nó còn đồ nơi chỉ môi nâng nè xây chim vichara toal tèm đó bài chỉ con ót chưa trẻ nè bài chỉ con tiêm tia rộng lè rộng ấy xe anh diện đôi chỉ chọn phơi tay đi ăn ấy nè bà nít cứ chia là bách co là bao xe đà ra bà ôn khi nhom tê bà này khi hai lô cho phù xe đà ra nít bà ôn nhom tê nè bà này khi hai lô cho nít chia là bách co là bao lô xe đà ra mình copy prairie ở nhà yêu cầm xe có đã ra hạt sản niêm tha nè sao chiều pull bấm pull sang cung mà bà miền cẩm nứt pull bấm pull sang cung bà nè chẳng xa xây luôn ấy nhỉ đại ba riệp chó mày luôn ấy giao mộc ẩm nắng ẩm nắng thà chỉ xa xây bất bật cọt lúc ấy sẽ đáp to khi đại tay nè đáp tập bị xa xây khăn ông đại tay hứa hết ấy của lúc ấy à thà bất bật cọt đọc bê xa xây đại a à, hang lúc bơ sầm nhít lúc anh tha mình dọc chỉ cà bàn hồi đôi lúc phe hết nhà nhà còn dễ dàng lúc yêu cầm sợi còn dễ dàng nè bà tay đi anh ấy bàn trong tay cài sập pi từ cài pram nội tì hồi đó bê nè ca quan thở mà tay mà hai chân hai nâng xạ xây chỉ chân cướp tì tì chân mộc ông nát ông nàng đo từ cài sập phẩm buôn phe rồi bài chỉ lúc mình tha mình ai dọc chỉ cà bật bàn này nè anh đang hai bằng hai pi tổng vơ nè tổng vơ là bách co là robot xe nhà ra nè khoản tài mưa mốc có đăng thay mà nước ní cứ chỉ mà nước khâu mà nước bớt bớt nè sầm đây thì dây xe tay không chặt nước cứ bút bút và mình khâu pi prehrit ở nhà cái robot con lục y cầm xe đại đại còn đã ra hạt sân niêm nó cứ trâu mọ tay mà đỏ nè bông ôn bị cha ra na giáo viện sầm đây ca về nhà robot nhom hết tới bị cha ra na mưa và ủa nhẹ khá nó nơi căn chương xanh đà ra nè căn chương mà nó khâu nhỉ nước bút bút nè rồi xạ xây ra bao lúc xanh đà ra dọc màu sầm phía cứ chỉ xạ xây khai khai cứ chỉ xạ xây dọc thưa chỉ ca mặt bàn nè bông bông tụng mày bà xôm bay tài nè ca lược sầm nua dọc mọc xua nè dọc mọc sầm phía xua xạ xây ớt miên tèng chê hay phân à nè xua mình đăng cái ba đăng cái tôi mà nè hối tăng luôn ai chỉ nè chắc anh đăng cả mà nữ này à mà nữ khói mà nữ chỉ nén mà nữ bự bốn nè bông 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 mai vì nứt mưa tay tầm rung mục mà nữ nâng đăng này nè say luôn ai nâng một ah ang ấy một ah ang ấy tha chọn bậc ca mình bậc ca nửa lời quạt ý ăn miên chọn sai chim ấy lúc bơ mẹ chúng mới nâng sân lúc sân xỉ một phóng một tặng luôn ai nà chọn bậc ca mình bậc ca lừa quạt nè nè đôi lúc sân xỉ một chạp chết quạt ban lừa la người ta thà lúc gì khai thông nhất ăn miên chọn sai chim mới tiệt tỷ phú quạt ban lấy lẹ ni hai hai côn chạy đài đăng côn quạt cứ miên lúc bơ mẹ hai nâng chạy mình nè sân xỉ mẹ đúng ạ lúc ai chết kết phóng xa xây khang lúc ai riếp cho mà riếp ấy nắng nè sắp tới xa xây bật bật con rồi đó xa xây kia này kia hàng tha lúc bây giờ mẹ chỉ câu rồi bao lúc sinh rồi mất lúc ai bạn để xài mình tự tuôn nhiều lúc ai chỉ muốn được xài hả lúc ai ăn ấy lúc ai miên sắt ấy nè nếu miên sắt cứ bật chia chuẩn mà hai chuẩn chẳng lại đại con ban con thờ lúc bây giờ mẹ chỉ câu rồi bao lúc sinh gì rồi mất rồi nè với nhà khang nắng tha che tay tự tuôn nhiều lúc bây giờ mẹ thôi chỉ câu và cả robot lục sân xì một
Vậy cho nẹ khởi chiến máu bà ca thác luôn anh chỉ câu nó bao lúc xin gì một tí tư tư nhà mình bà ca tư xua tham bà ca hơi lúc xin gì một mình thuộc xong bát ai ọt nè hơi chiến phía rốt đôi lúc bơ xong mẹ ọt nè là anh ai miên nẹ màu chênh bà ca mà vì ạ miên tăng pi mà con phẩm búa nở gì nè chất chiến vay đá cho chân búa nè vay đá cho nè miên đây này là đa mộc bà ca nè mộc chênh khuôn bà ca tha quạt cư chì câu nó bao lúc xin gì một tí vì ăn miên đi nè hỡi nhẹ đây này duy đi ăn miên ca cực ấy sao nè ăn pi cha rồi nè cái crom ăn này bữa sau này do từ ao nơi chỉ mui Putin nè anh đang thời mòn của lúc Putin đi chưa mà nữa miên vị cha rồi nãy nhiên đang khâu thời đi nè luôn ai lấy toát từ liên pin từ đây kì châu không phụ mà xa kì, xâm lắp và chia chôn kì. Hồi một tàng khuôn ái tha khuôn ái nâng thua trời tiền. Lấy dương bị chà ra nà tầm mơ. Dương này khuôn ông tia dương xót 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 kê màu màu đánh dương ạ. Ôi chô chênh bí lơ tia, hai kê dọc tia nâng nâng ta dương khăn đấy. Ta thử đấy. Được xanh ra chứ ạ, lúc xanh ra chứ ạ. Lúc bớt xa mẹ hay nâng lúc xanh xí mốt quát cứ chì sạch chim tại mùi quát cứ chì côn nè nó bao lúc sân gì một hối xanh ra anh chỉ nẹ đo tây sau hai đấy bàn hiên mộng à ăn thà lúc bơ thầm anh đang nè mình ạch dọc chì ca bàn to tại thua tay đi anh này cho bơ sân à dương ọt miên à ô bà co tay đi anh ấy nè dương thấy miên chìm rơi cứ xạ xây ra bao nhiêu này xạ xây nâng ấy cứ chìa phó tàng rồi hối đập bêl xạ xây mà nó bà năng hết lúc anh này nơi hồ chạy hơn cho nó bắt con lúc ảnh hồi nhà xa xây lúc ai nữa từ sông phía sát à mà nước khai khai nữa thử tầng ốc mòn bông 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 mai pizza ra nào mà múc đi ha múc là bắt con khôi mà khi nhóm vị phía ở chạy khâu đi bông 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 mai đôi khi nhóm vị phía rương ca bọc cho nào nông cho nam mùi con phẩm vua nơi cao sập bầy bọc cho nào chỉ lướt đồng bóng nơi nông bởi tế Campuchia dường nè miễn nhạc khắc nó đã chỉ vứt chúng mới nâng khi ông tiết thà nẹt đài cho mình dụ răn trái cứ thử phát đối với mình xong đây không sai này tay khi ông phép thà ớt miên đi sau khi mai cứ miên tay xong đây đây cho hôn sai mùi cốt đài cốt chiên này dụ răn trái nè to con to chào khi ông bị phía tăng bị cho nam cao bầy nè khi miên này là ai có đu là rùm lum xong đây đây cho ba này à lâu kết tâm ơ vì cho nam cao bay ra hôn mà đòi bì bòn mà phải bay nè đôi ca vì phía ra bọc nhóm đấy chỉ cáp bất đôi chân này khi nhóm vì phía mình đai khóc tê bật nông niêm khi nhóm chỉ nhẹ rốt con bay mên có bàn tay bọn ôn mình toàn score khi nhóm cho bà tê bọn ôn phương mài và mình toàn score khi nhóm cho bà tê nhưng chắc là với đại khi nhóm vì phía từ lưu lúc xanh đà ra nít cứ ớt khóc hết tăng bị đà màu ấy lời nít nhưng chênh bà riết ở nhà lúc yêu cầm sáng lúc miên người đã bỏ sát đôi khi nhầm đài ca bị phía ra bỏ cốt cứ đôi khi nhầm đài mà bạn ở con chờ một con phụ mày xong xe thẩm năng sân miên rương ấy chết khi nhầm nâng lước dọc mốc vị phía nâng vết nhạc ai bông ôn phụ mày bạn bị cha ra nà tàng ọc nì bà chụp chỉ môi nâng khi nhầm nè rốt con bấy nơi video cao tiền miên mặt tệ dục bò lọ lọ xong comment được hàng gram video mùi nì សូមជូនពរបងប្អូនពុកម៉ែជួបប្រទះតែសំណាងល្អគ្រប់ក្រុមគ្រួសារសូមជម្រាបលា